Hello everyone, welcome to class 9 biology. Dear students, in biology we are learning chapter number 5, that is the fundamental unit of life. Till now, dear students, we had completed the plasma membrane, cell wall and different parts of the nucleus and difference between prokaryotic cell and eukaryotic cell. Today in this video we are going to learn about the cytoplasm, that what is cytoplasm and what are the different cell organelles present inside the cytoplasm. So let's begin the class video. First of all we have to discuss about the cytoplasm. Cytoplasm hota kya hai, that we have to first learn it about. So in this image you can see that which I had boundary by रेड कलर, जो मिडल में वाइट कलर का पोर्शन है, दिस इज द न्यूक्लियस. वो हमारा क्या है, न्यूक्लियस है. एंड सराउंडिंग इट इज़ आवर प्लाज्मा मेम्ब्रेन. वो हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन है. सो इंस्टेड प्लाज्मा मेम्ब्रेन और न्यूक्लियस को छोड़ के बाकी की जितनी जो पिंक कलर की स्पेस आप लोगों को यहाँ पर नज़र आ रही है, दैट इज़ ऑल साइटोप्लाज्म. दैट इज़ ऑल व्हाट, साइटोप्लाज्म. इफ़ वी आर breaking the word cytoplasm, so it breaks into two different words, that is cyto and plasm. Cyto means what, cell, and plasm means fluid. So जो भी fluid material है cell का, it is called as what, it is called as cytoplasm. It is called as what, cytoplasm. Now what is present inside the cytoplasm? So all the different cell organelles एक्सेप्ट न्यूक्लियस, न्यूक्लियस को नहीं गिनना है. न्यूक्लियस और प्लाज्मा मेम्ब्रेन को छोड़ के बाकी जितना भी एरिया है, दैट इज़ ऑल इज साइटोप्लाज्म. इट इज़ फ्लूइड मटेरियल, इट इज़ लिविंग मैटर, और उसके अंदर बहुत सारे सेल ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं. फॉर एग्जांपल ER, दैट इज़ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी बॉडी, लाइसोसोम्स, देन सेंट्रियोल्स, वैक्यूल्स, प्लास्टिड. तो ये जितने भी सारे सेल ऑर्गेनल्स हैं, दे आर प्रेजेंट वेयर, दे आर प्रेजेंट इन दी साइटोप्लाज्म. व्हाट इज साइटोप्लाज्म? इट इज़ द फ्लूइड प्रेजेंट बिटवीन न्यूक्लियस एंड सेल मेम्ब्रेन. ओके, now the next is again cell organelles. This is the 3D image, so you are able to understand that what actually we are going to learn about. So this is the nucleus, and just beside the nucleus we can see the flat bag like structure, which is the first cell organelle, endoplasmic reticulum, that we have to learn about. Now beside the endoplasmic reticulum you can see again flat bag like structure, which is called as Golgi body, or you can say as Golgi complex. Then उसके बाजू में जो आपको स्मॉल सर्कुलर स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है, दैट इज़ द लाइसोसोम and mitochondria. Vacuoles and plastids are not given over here, but we have to learn about the vacuoles and plastid also. So these are the different cell organelles that we have to now learn about in detail. So first cell organelle we are going to learn, that is endoplasmic reticulum. So this is the image of the endoplasmic reticulum, dear students. Now ये जो first of all we are get the meaning of the word endoplasmic reticulum. So again we are breaking the word endoplasmic. Endo means inside and plasmic means cytoplasm. So cytoplasm के अंदर, और reticulum का मतलब होता है network. The meaning of the reticulum is what network. So it is a network like structure present inside the cytoplasm. ER जिसे कहते हैं हम, and ER is also called as highway system of the cell. ER को सेल का हाईवे सिस्टम भी कहा जाता है. नाउ सी इन दिस इमेज डियर स्टूडेंट्स, ये जो बाउल जैसा स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है आपको, दैट इज़ द न्यूक्लियस. वो क्या है, न्यूक्लियस है. नाउ व्हेन वी वर लर्निंग द न्यूक्लियस एट द टाइम आई टोल्ड यू दैट न्यूक्लियस हैविंग द स्मॉल होल्स, जिसे न्यूक्लियर पोर कहा जाता है. द फंक्शन ऑफ द न्यूक्लियर पोर के न्यूक्लियोलस जो भी राइबोसोम्स बनाएगा, वो कहाँ, न्यूक्लियर पोर से कहाँ आएंगे, बाहर. सो यू कैन सी क्लियरली ओवर हियर दैट थ्रू न्यूक्लियर पोर राइबोसोम्स आर कमिंग आउट फ्रॉम द न्यूक्लियस एंड अटैचेस ऑन द सर्फेसिस ऑफ द राइबोसोम्स. राइबोसोम्स क्या करेंगे, न्यूक्लियस की सरफेस से बाहर आएंगे और ER की सरफेस के ऊपर आकर स्टिक होंगे. सो जो ER जिसकी सरफेस के ऊपर राइबोसोम्स अटैच्ड हो रहे हैं, दैट इज़ कॉल्ड एज रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम.
उसे क्या कहा जाता है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। वाई, बिकॉज ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ द राइबोसोम्स उसकी सरफेस जो है ना वो रफ नज़र आती है। And another type of ER that is called as smooth endoplasmic reticulum, you can see over here there is no attachment of ribosomes on its surface. उसकी surface के ऊपर कोई पर्पल कलर के डॉट्स नहीं दिख रहे हैं, मीन्स there is no ribosome. उसकी surface जो है वो एकदम प्रॉपर है, स्मूथ है, that is why it is called as smooth endoplasmic reticulum. So remember dear students, two types of endoplasmic reticulums are there, RER and SER. RER is called as rough endoplasmic reticulum because it has ribosomes present on its surface, and SER is called as smooth endoplasmic reticulum because its surface is smooth due to the absence of the ribosomes. Okay, this is the slide which is only the description of the types of the endoplasmic reticulum, as we had just discussed now that there are two types of endoplasmic reticulum, rough endoplasmic reticulum and smooth endoplasmic reticulum. So now we have to talk about the structure कि endoplasmic reticulum का structure कैसा होता है. Okay, so let's first of all let the description, see the description. As now I told you that endoplasmic means within the cytoplasm and reticulum means network. Two different images you can clearly see over here students, that this is the RER because it has ribosomes on its surface, and as it does not have the ribosomes it is called as SER. Now let's talk about the structure of the ER. So in structure of the ER, it is made up with the network of vacillus, tubule and flat sacs called cistern, जिसे क्या कहा जाता है, सिस्टर्न कहा जाता है. यू कैन सी डियर स्टूडेंट्स के बहुत सारे बैग्स एक दूसरे के साथ अटैच्ड हैं, लेकिन सारे बैग्स कैसे हैं, फ्लैट है, दे आर फ्लैट इन नेचर. और जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो ट्यूब्यूल से बना हुआ होता है, और जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो फ्लैटेंड बैग से बना हुआ होता है. सो दिस इज ऑल अबाउट द स्ट्रक्चर. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द फंक्शन. First we will see the function of rough endoplasmic reticulum, and then we will see the function of smooth endoplasmic reticulum. So if we'll see the structure of the rough endoplasmic reticulum, so as now I told you that it is made up with the flat bag like structures that you can see over here. Now let's talk about the function. The main function of RER in the synthesis of protein. Why? Because ribosomes are present on its surface. Ribosomes are called as factory of proteins. The main function of the ribosome is the synthesis of protein, and as ribosomes are attached with RER, the main function of RER is to synthesize protein. दूसरा काम है, जो भी प्रोटीन बनेगा उस प्रोटीन को अच्छे से फोल्ड करना, उसको एक प्रॉपर शेप देना, वो सब काम भी किसका है, RER का है. So RER having two main functions, that the synthesis of protein is first and folds and give correct shape to the protein, that is the second. So this is the function of RER. Then let's talk about the function of SER. So SER का main function है to synthesize lipids. सिंथेसिस ऑफ लिपिड्स. लिपिड्स में क्या क्या आएगा, लिपिड्स कंटेन स्टेरॉइड्स, फैटी एसिड्स, हार्मोन्स, फॉस्फोलिपिड्स, ऑयल्स, ये सब जो है वो सब सिंथेसिस का काम किसका है, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का है. सेकेंड फंक्शन है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का, रेगुलेट्स कैल्शियम लेवल्स. सेल के अंदर कैल्शियम के लेवल को रेगुलेट करने का काम भी किसका है, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का है. एंड थर्ड, इट ब्रेक्स डाउन टॉक्सिक सब्सटेंसेस. वॉट एवर द फूड वी आर इनटेकिंग, मैनी अ टाइम्स जो भी हम खाना खाते हैं उसमें बहुत सारा टॉक्सिक सब्सटेंस होता है, इन शॉर्ट पॉइजनस सब्सटेंस होता है, एंड it is very necessary to remove out that poisonous substances from our body. So to remove करने का जो काम है और break down करने का जो काम है toxic substances को, poisonous substances को, it is done by the smooth endoplasmic reticulum. Getting? It is done by the smooth endoplasmic reticulum. So it is all about the ER, which is called as endoplasmic reticulum. Now
Let's talk about the second cell organelle, which is called as the Golgi apparatus, or you can say Golgi body, or you can say Golgi complex. So first of all, let's talk about the structure of the Golgi body. So Golgi also having the flat bag like structures, उसके पास भी flat bag like structures है with the small tubules, which is also called as cisternae, same as the endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum also have the cisternae, same Golgi also has the cisternae. Now let's move further. Golgi apparatus, if we are going to talk about the Golgi, the name of the Golgi body, because it was first discovered by the scientist Camillo Golgi, and that is why it is known as the Golgi body. Now already structure we had discussed that it is made up with the systems of flat bag like structures. Now let's talk about the functions of the Golgi. The first function is its storage, modification and package of the cell products. For example, ER is making proteins, right, and RER is giving परफेक्ट शेप टू द प्रोटीन. नाउ व्हाट हैपन, अब क्या होगा, जो भी प्रोटीन ER ने बनाया है उस प्रोटीन को अच्छे से पैक करना, उसको एक सेल ऑर्गेनल से दूसरे सेल ऑर्गेनल तक ले जाने का काम किसका है, गोल्जी का है. सो गोल्जी इज़ लाइक अ ट्रांसपोर्टेशन व्हीकल. Golgi is like a transportation vehicle. Second function है Golgi का, that complex sugars are made from simple sugars in the Golgi body. Golgi के अंदर complex sugars बनते हैं from the simple sugars. Example मैं आपको दूँ, glycogen from glucose. Glucose is the simple sugar and glycogen is the complex sugar, and it is involved in the formation of lysosome. Lysosome is one another cell organelle that we have to learn about in detail afterwards. तो उसके फॉर्मेशन का काम भी किसका है, it is in Golgi. Golgi involves in the formation of the lysosome. So I hope you are clear with the functions of the Golgi, that the first function is the storage, modification and packaging of the cell products. Second, the complex sugars are made from the simple sugars, and third, it is involved in the formation of the lysosome. Now we are moving with the third cell organelle, which is called as mitochondria. हमारे तीसरे cell organelle की तरफ हम बढ़ रहे हैं, which is called as the mitochondria. Okay. Now first let's talk about the structure of the mitochondria. So mitochondria is a double membrane bound organelle. Mitochondria जो है उसके पास double membrane means दो layer है. The first one is outer membrane and second one is inner membrane. You can see clear over here. So as it has two membranes, it is called as double membrane bounded layer. Now you can see जो inner membrane जो है mitochondria का, it is highly folded, बहुत ही ज़्यादा फोल्डेड है इन द इनसाइड, विच इज़ कॉल्ड एज क्रिस्टी. उसे क्या कहा जाता है, क्रिस्टी कहा जाता है, बिकॉज इनर मेम्ब्रेन इज़ वेरी मच फोल्डेड. गेटिंग, अब वो इतना ज़्यादा फोल्डेड क्यों है, बिकॉज the main function of the mitochondria is to generate ATP. ATP is what, adenosine triphosphate molecules, which are called as energy currency of the cell, जिसे energy currency भी कहा जाता है. तो ये जो folded पार्ट है उसकी वजह से क्या होगा, ATP का सिंथेसिस या जनरेशन कैसा होगा, ज़्यादा होगा. दैट इज़ वाई द इनर मेम्ब्रेन इज़ सो मच folded. So this is all about the structure of the mitochondria. Now let's talk about the function of the mitochondria. So it is rod shaped double membrane organelle. Functionally it is also called as powerhouse of the cell. As now just we had discussed that mitochondria, it is called as powerhouse of the cell. Many times the question asked in 1 mark or 2 mark that why mitochondria is called as powerhouse of the cell, because mitochondria generates energy, or we can say mitochondria is energy producing organism, or we can say energy is produced inside the mitochondria through the process of respiration, and it is stored in the form of ATP. What is ATP? That is adenosine triphosphate molecule, which is also called as energy currency of the cell.
So this is all about the mitochondria. So today we had learned three organelles: endoplasmic reticulum, Golgi body, and mitochondria. Remaining cell organelles we will learn in our next video.